Amerika loi Israile bongoriyóre Iranor ziyán Teheran cóor asé, yíanor mazé bodda uggúa hámla goijjé. Toi hámla goijjé dé hoçé hoi faro né? Uggúa bridge-or uore, zibá Iranor bodda bridge asé, íbar uore. Bridge íbar asóli footage ehón sámne aigiyói. Tuáñra soóna bridge ore mariyóre kuare hondilla gorí félaiye. Toi iín bóle super power, Amerika bóle super power. Ehón target gorédde ziín civilian infrastructure asé íinor uore. Bridge-or mazé hon super power-e hon decé target goré? Tuáñra endilla history-r mazé fúnnila né? Bridge-ore target goijjé hoiyóre endilla, ítara bóle nizoré nize hoóde super power. Aró e Donald Trump íte domki diyé dé, zodi se Irane deal nogorér hoilé, añára Iranor ziín energy power plant asé, íinoré destroy gorí diba laiyum. Mani íte kúllam kúlla admit gorédde, aññí duniyair mazé war crime goríyum dé, añáre hone ruké dé sai, ítar hoó mozin dí. Endilla bewakuf insán íte, endilla bewakuf, endilla jahil insán íte, duniyair mazé ítar endilla uggúa bewakuf manúic duniyair honó zagar mazé aij foijjonto foida no óiyo. Mani Feruanor bafer íte. Arek dhákottu Israilor mazé Irane zibá goto hailla deadliest hámla goijjíl mizail loiyóre, íbar mazé nuksan óiye dé iín finally sámne aigiyói. Israile ziín nuksan óiye íinoré beci lukaibálla sail, kintu ódode duniyair muúntu lukai nofaréwa, ódode sámne aigiyói. Tuáñra soóna uottún ziyán dahá zar, yían óilde Israilor bodda ekkán drone factory, mani drone ókkol banade endilla factory. Entu drone banai banai Palestinoré maijjíl dé, Gazar mazé maijjíl dé, endilla factory. Ekkuare Irane mariyóre duniyaittún ekkuare sóitto sán gorí félaiye. Endilla hálot gorí félaiye, ehón Israilor endilla hálot gorí félaiye. Ehón ítara gator bútore gólibolla foijjonto sámnettún zaga no faibó. Arek dhákottún Amerikar mazé zibá Amerikar military chief accíl, ítare Pete Hegseth íte fire gorí di félaiye, ekkuare nelai di félaiye. Ítare nelai di félaiye dé kiyólla, íte hókkor hotá hoódde yíanolla bóli ítare nelai di félaiye dé.